Dosente Universidade da Paz na'in 73 simu sertifikadu kualifikasaun pedagójika iha Sentru Formasaun Polísia, CFP. Serimónia atribuisaun sertifikadu hala'o tersa-feira, loron 17 fulan Maiu tinan 2022, iha CFP Comoro, Dili. Graduasaun ne'e organiza husi Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Sentru Formasaun Polísia Dili, ho tema Hamutuk Hadi'a Kualidade Hanorin iha Timor-Leste. Magnífiku Reitór Universidade da Paz, Adolmando Amaral, garante formasaun pedagojia bele ajuda dosente sira hanorin estudante sira. Bem, em termos de kualifikasaun, ami-nia rekursu Universidade da Paz sira bele hatán ona ba públiku. Maibé ita hakarak garante nafatin kualidade ensinu superiór ne'e. Tanba ne'e maka iha formasaun ne'e ajuda tebetebes ami-nia dosente sira. Para depois sira bele hakerek. Para sira bele halo esplikasaun. Sira labele hatán de'it preokupasaun estudante nian. Maibé sira tenke ko'alia mós buat balun ba estudante sira, mós tenke bazeia ba buat ne'ebé sira hakerek. Tanba ne'e maka dosentes Universidade da Paz, agora foin mai tuir daudaun ne'e iha 96, sei mai tan, tanba ami iha kampus Ramos sira hanesan iha RAEOA, iha Covalima, iha Ermera, no iha Liquiçá, sei mai tan. Fazeadamente, ami ne'e ba faze primeiru no segundu, ne'ebé tuir ona graduasaun, no sira iha faze terseiru sei mai tan. Para atu halo saida? Katak em termos de kualifikasaun akadémika sira bele hatán ba preokupasaun públiku nian, no mós sira bele halo esplikasaun estruturadu ba estudante sira, wainhira sira termina sira-nia kursu formasaun pedagojia. Enkuantu Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Xefe Arquimino Ramos hateten, atualmente UNPAZ iha ona manuál hodi prodús ba livru. Aleinde ne'e, UNPAZ sei hakerek no prodús livru barak entre universidade sira seluk. Agora daudaun Universidade da Paz iha ona manuál lubuk ida ne'ebé preenxe ona rekizitu ba bele sai livru. Ita espera tinan 4 ka 5 mai tan universidade ne'ebé prodús livru barak liu UNPAZ. Ita komesa haree ona dosente ida-idak dezenvolve sira-nia manuál ne'e atu bá sai livru. Parte asuntu akadémiku ho IQE UNPAZ nian prepara kondisaun oinsá maka manuál sira-ne'e sai livru, ya. I dosente barak iha rai-liur ne'ebá, hotu-hotu iha livru. Iha livru. Ne'ebé ita hein katak UNPAZ sei labele lakon ba Austrália, Singapura no nasaun dezenvolvidu sira. Formasaun kursu intensivu ne'e hala'o durante semana rua, tanba dosente sira maioria iha ona esperiénsia hanorin no background doutoramentu. Komandante CFP husu atu iha futuru kurríkulu tenke halo estruturadu. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.